kweli suku lanamhlanje This day, ezinye ifamily zibalisa Families. ukuluza yonke into kunye nabantu. everything and people as well. Think about ifamily ezithi kulo Think nyaka about families that say this. zisweleke zonke ii-members zefamily. All the family members. Ayisho have died. ntombi. It's not a fairy tale. Uzawuthonya umntu Another person. will yenzeka say, njani uthixo how does ekhona that happen when God into exists? esalayo The fact remains into yobana utshuze that what ukulawulwa you choose ngubani. to be ruled by who? Ukhethe ulawulwa ngubani? Who did you choose to rule you? Uthi udavide David says, ngcono rather ndiwele esandleni sikayehova kunokuba ndilawulwe ngamagqwirha. than to be ruled by Ngcono ndilawulwe nguthixo. rather I be ruled So by uthixo God. napho uyakubonisa into yokubana kwangexesha loDavide ayekhona amagqwirha Which is existed, ayefuna ulawula. wanted to rule. So yiyo ndisithi xa ungazilwa ngokutsha When you are not born again, iba yintsomi le nto. this becomes a fairy tale. Until uzolwa ngokutsha uzayibona uba Until you are born tyhini again, you will see it and say that ndizilibazisile, I've delayed myself. ndizilawulise ngomntu, I've been made myself ndizilawulise ngomfazi othile by le. a certain woman So yiyo nto uthixo esithi funa ngokwakho on your own ukulawulwa nguye. to be ruled by him. Uthi le nto yifune ngokwakho, This thing, seek it on your own. yifune ngokwakho. Seek it on your own. Nina maxhosa You closer people, nilula kakhulu, you are so easy. nilula kakhulu ukhonza uthixo ngendlela So erayithi, easy to serve God the right way. ngoba nini ngokwenu Because it is you on your own enenifune ngokwenu uthemba umthi. that seek and want to buy muti. Umthi niyawuthemba. Trust muti. So khawuthathwa kwakuthemba ukutshintshele kuthixo, Take that trust and put it ukhangele in uba God. awuzobona nto And ezinkulu ezingcono na. whether you are so Kuthixo. easy to God. Ngenxa ba nina ningabanye bavele bakhonza umntu eningamboniyo. Because you are people who can just So serve someone who don't thatha ifaith yakho So kulaa take your nto, faith from that thing. God, you don't reveal himself to you. ndaba bazalwane. This matter is so Cela easy. sexa yithi lula le nto. Tell this person, Xela inyani, let me tell you, uyesu this, akazokunyanzela ngaye xa ungamfuni. Jesus won't force himself. He wants this thing to be sick. He wants this. So yona ndibile That's why I say it's important obana siyazi yona nothixo afune that we. le moment. I want to be quick in this. Mngani, ndiyakubonisa uba xa ethi ifuna ubukumkani uthi Righteousness. bana ndiyakuva man of God. Funa ntoni? Sick what? Ubulungisa bam. Say sick is righteous. Mna Want me ndikunikeze to give you beyond. uthixo akathi kuwe God does not say to you, iza kuye ufuna imali. righteous. Ivesi elula kakhulu abantu abayenza nzima. Simple verse that people. En- Jesus opens your mouth. ngoxela izimali zethu zikhona Telling zolandela us that our finances will follow. ngoba Because zonke izi
ulawulo lakhe nobulungisa bakhe.